Район зинче шеш мартеп хуларада, халық пұжарывен үкшебе парғадарлы ішсемді ваше. Нумай хутлы шүртінже бұрнаған земшин еданыбе, Ленин дада Калинин районе зине ұры ұжыну земшенесін зыбат кіртіне. Франко, пиртрдеген зен урам зенче, тата комбинат тагырлыгенде, улды журтра бұрнаған зем, кувырында шүртін билек мүшкүрті түреде зенден де бұрнаған шүлі врене земесіне тақшанақ манзагайна. Вайлы жілбе кашкашлаған саса, ачабыча сасы улыштарына. Кудаврара бұрнаған зем бұжарны бекунда, тербей лем эші зем ертіне. Шағында халықи байын подпорны сенгі депір, 11-й дом ба, Франко 19-й дом ғушынжи подпорны сенгі на е, тебір асфальтированный тротуар, туза хумала, тада парковка зене вшлице бумала. Халь тағырван билік процент ішіне вшлене демелі, тебір билік процент ішіне тебір ернері шлезеп дермелі. Чиднеген рували меди хвала малый вырын, чучу ярн малый лаптык хадрлене. Кунда Франко ураменджи шичимы шутра бурнаган Галина Волкова, таврана янраган ажаза сине ильцен чун хабартланы не палыртать. Шагында илем летни пирин территория инче, кунда чинакта пиде пызык саваныш. Ача сине вылямада. Перевады сене тұқсақан мада педелай пулаттезе сұтлады. Аслы Рурызем Канзагелен Низір Пүшне Шамбық Сембеді нақсывлық неде жереплетме бұлдарашы. Ебірмалдан ку қайдары ұрамы бұлады ол, Франкопа қайдары құшынде пілдір дұрыш. Шауында жүрерімір. Келебе, юрда затса, юрды задымдардастын занимация дұрымыр. Хайл күшірімір күнда, күнда дұрысте. Кейді жет бере, летші қамыры, ебір күнді мұжырбай қысымырды жүреп бір. Оның инажар, санимация дағады, ташын ек, оның бір күнді зіктірмеп бір. Шулла пақсына қаза келдесін де, мүлі ұғынза келдесін де, шағында занимация дұнығы үшін лайық рақпекті үйінәді. Потому что онда шапыш күнзе, а күнді ұжы ұрық ламықшысы занимында ған күнзірін шиураймас, ұжы қынықырымыр. Таврара бұрнаған зем савынны вұғытыра еваплі зем ачапыча лабамет авраут мажул земді ващы. Севе шандалықтың неде бұқмашы строитель зем. Візен депті леві, проекта бұрныша кертме ойырны пилік миллионды сағыр жербінген кеукшана вұғытлы ұса ярза илемлі лабам қатырлесі. Машина лартмалы вұрын зем ойырны де бұрнаған зене кележет. Ленинла комсомол ураменде вынза кырмышынде бұшлаза вадри кеміш жүртсенде, тада егер бульваринде нумай хутлы жүртра бұрнаган зенде савныш күштулы. Күнді халыға шуды бұлны савындарады. Күнда инициативны бюджетирование бе вадырбилік юбалартна. Халь күнда пиде шуды, кашпа жүрімек пареде хоружы мар. Сагырвынны мүшіл зенде хобартына жүртсен карты жүзенде ончен шуды пачақта бұлман. Бұрында бұрнаған зен пұжарывы пепер жүхрі мұтла тұршынде юба земларца тұхына. Халығы дывне бұрнышлама 2 миллион денге ұтлара ғокша ғайна. Таврана кәштемі шапсанақ паян юба зем шынде хирешші де хунар шудат мабышлай. Республика Кларым Вали Алина Сусметова, Игорь Зверев.